Bismillahirrahmanirrahim. Kapal ya. Assalamualaikum. Selamat sore. Seperti biasa guys, hari Minggu, hari hunting. Oh, 1, 2, 3. Ampa anak bungsu. Ini tahu tes apa itu? Anak angkat itu, anak mami katanya. Target ya, apa yang di muka ajar. Oke, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Salam satu laras dari Minasa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah guys, ya 34. Penjemputan guys. Kenapa? Penjemputan. Oh. Oh no. Oh. Nanti diukur. Oke. Sulit medannya guys. Lokasi berlumpur. Mudah-mudahan dapat poin pertama. Sana. Mudah-mudahan. Masa nggak ketemu? Memang jatuh kok. Kita skip dulu guys. Oke, lanjut nyari. Ini guys. Tapi mana burungnya ini? Nih, banyak sekali ya. Nah. Bulu-bulunya banyak, tapi burungnya kemana ini? Apa nggak telak mati dia? Oke, skip lagi. No, sana guys. Masih jalan dia. Wah.
Ini dia. Nih. Cantik. Ketemu juga akhirnya. Ini guys, keseranku guys. Sementara ngopi lagi nunggu nyanggong. Bagi sana dong. Jarak 53, mongong sana datang. Sebelah kiri. Kita suara kami ini. Itu lagi yang datang. Banyak. Ayo lekas. Pakai tidak paling jelas. Itu sana ya. Allah, banyak itu. Sana masih ada satu deh di ujung. Keseruanku guys. Nah, 51 guys. Jarak ideal. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Punai guys.